Pirang dina lawas. Ija man, ija melajah ngigel cai? Tuh, di kutub. Hah? Di kutub? Eh, sekenang anaké melajah ngigel. Ija ada unduk ngagem cai kekéto? Eh, dija-dija, yén ngagem penasar atau agem dasar, tuh né limané buka kedadua, sing ada ngising és kojong cara kéné. Lajahang bané pang melah, to di sanggar melajah, da di kutub melajah, da ngigel penasar kéné cai, pira, sing ada unduk kéné, buka, buka ya. Bapak né pelih. Né tingalin ya di YouTube. Kén. Né tingalin. Oh, to, to, limané megemelan. Eh, né nak di pentasé ya, ya ngisang mik, sing mekebatan limané, yén mekebatan limané, ulung miké, kéto maksudé cai, dong da nak kéné tudina. Sangkala, yén melajah ngigel to cai, ke sanggar laku, to ditu ada guru tari, suba tamatan ISI, suba tamatan seni, pang manggo masih ijazahné ya masuk di sekolah seni. Nah. Nah. Kéné limané, jang apa né? Né, kéné, woh. Pira. Mageneng nak cai to cekemu cai né. Pira.